Sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan asin pinapasalamatan mi. Hindaing katapusan, hulikan pagwaras mo, patin pagbugta kay Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan, liwanag asin kahalangkawan, kan pagkainang totoo, kan bugtong mong aki. Inang kasanto-santosan asin pantok na esposa kang Espiritu Santo. Magdalit ka mahal na reyna na ipagwaras man sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganin makabalik sa grasya nin kagurang nantan Diyos. Tangan niyo magdanay sa mo sa pagkakadan. Karakan mo man ang managsasamba sa anito, asin mga erihiyas, na magpagkamidbid ka totoong karahayan, patin ikahirak mo sa muya ang sa mong hinahagad kining novena, kung magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Dalit. Umalinigo na prinsesa, akin ng Diyos Ama, pinagpataratara ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos, pag umawon ang Ama, asin ang aki, pati na Espiritu Santo. O kabanal-banaling Virgin Maria, mantang ika ang pinagkaniguan, na inakan akin ng Diyos na daing kasaguran, na itinaos sa imo ang pagkamilbid asin kaliwanagan, na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagangayo-ngayo kami sa imo na ipaliwanagan man kami ngunya na buhay pa, asin sa oras ng sa mong pagkagadan. Asin tawan mo kami ng bagsik na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal ng sa mong kalag, tanganin dahi kami mapanguyog, umadayaan kan sa inda mga pagsugot, asin magsari-girari ang sa mga pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurang nantan Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Upalada na Maria, esposa kang Espiritu Santo, pinagpataratara ka kan kani Simeon asin ni Ana, inimo kang daing siring kan mga pastor sa Belen, malinaw urog sa salming an sa imong pagka-virhen, pag umawon ang Ama asin ang aki, pati na Espiritu Santo. Pagkagarang na niya mong kasanto-santosa na Virgin Maria, pinili ka ng Diyos na daing kasaguran, nakikimahira kami sa imo, nadain mo kami sa suhayan sa oras din sa mong pagkagadan, na iparayo mo sa mo ang tibaad ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurang nantan Diyos niyaon sa imo, pinarog kakarahay sa mga babae gabos, at sinarog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Uy na, kan Diyos aki, babaeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel sa imungani, ikan urog kapaladan, sa gabos kainin kinakban, pinili ka na iidkan kan akin ng Diyos na mahal, pag umawon ang Ama, asin ang aki, pati na Espiritu Santo. O Virgin Maria, huliti akang piniling esposa, na namumutan kang Espiritu Santo, asin ta pinakapanukanin grasya, siring man ay kahirak mo sa oras ng samuyang pagkagadan, na ipagwara sa kalagnyam ang mahamiso na pagkamuot, tananing humamisa sa mo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara Maria, panukanin grasya, ang kagurang nantan Diyos, yaon sa imo, pinarug kakarahay sa mga babae gabos, at sinarug pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. O simbahan na mapalad ni Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ikaan ilaw ina ko, paliwanagi kan grasya mo ang puso in mga tao, butunga na mapasa imo. Pamibi sa ikaduwang aldaw. Uray nang nangungurog sa kamahalan, inidkan kan totoong karahayan, o inaurog ka banal, hunahunaon mo, kagurang nan, nahuli kan dakula ng pagtubod, pagsarig asin pagkamuot, na inaapod kanya mo, siring kay Santa Isabel, na urog ka mapalad sa gabos ng mga babae, asin kinagalangan, kan Santa Iglesia,
Politika ang nakadaog kan mga erihiyas asin ikaman ang nakaliwanag sa kadikluman ng banggi. Magdalita ka ngani, napapagkamiton mo kami nin sarong buhay na pagtubod, na mamidbid niya mo ang kasalan, asin tanganing mapagsulsulan niya mo, asin pagtangisan digdi sa daga, patin ngapit malinig duman sa atubangan mo. Amen. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ay ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo digdi sa daga, nin siring sa langit. Tara Maria, pano ka din grasya, ang kaguranan tan Diyos, yaon sa imo. Pinurog kakarahay sa mababay gabos, asin rog pakarahay, ang sa imo mahal na aking si Jesus. Pag umaw na nama, asin ang aki, pati ng Espiritu Santo. Gosos, Berhin inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumirong, magdalita mong lilingyon, ilaw mo ang linalaom sa sakit si mong surugon. Ilaw ka sa kalangitan, inang hiles ka banal-banalan, sa mabagsikon mon ngaran ang infierno tinatakigan, minasarig ang kinaban sa pagsurog mo pagtabang. Ilaw kang panunin grasya, brabod na pararanga, apostoles, patriarkas, gabosimo na ginhawa, ngaran mo abdon misa na, pagtabang mo nakikita. Ilaw kang panunin bagse kang ehersito sa langit, an infierno, an infieles, sindagabos na nanakig, masabi ang simong bagsig, urog na sa nananari. Ilaw kang nakakabangraw sa lawod ning kadagatan, ang tawong nagsasakay kuyaon sa kahandalan, o mapudsimong pagtabang daing liwag maaagaw. Ilaw kanin mga Kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo, ang nakakakusog na gayo orog sa mga dibuto, ang umapod kan ngaran mo, daing inanggad maaano. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuhan, masabay ang simon ngaran, makakaligtas gararay minsan ang napapandugan. Ilaw ka sa puso nin tao na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kanyaran mo. Ilawi kan simong bangraw, kami mga makasalan, kan simong manto, sangkuban, hari tuguting masuhay, kundi umyabang mag-umaw duman sa kamurawayan. Ilawi kan simong pag-ampon, asin pagka mahiherakon, magdalitang padanayon, ta iyuming linalaom, ang bagsik ni Diyos na poon, nasa gabos para ampon. Antifona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahang ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang mga kapadean, dangugaan mga babaeng deboto sa imo, asanan sa imong tabang, mamatian kang gabos nag-aarang sa imo. Tugot ako makapag-umaw sa imo, Virgen de Salvacion. Mamibi kita, kagurangnan, wason sa imo mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Virgen de Salvacion, ina ni Cristo, ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawi nin pagdusay. Verhin nang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 katos na taon na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayan kan sa mo mga kalag, na winaras mo sa mo, puni kaapo doon asin arangon mi sa ngaran na Virgen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo,
ang bilog ng buhay sa diri mo kami, buot may magdanay na sa diri mo, sagkod paman. Panukanin grasya asin kagayunan, ikaan panalminganin sa mga pamilya, halian sa samuyang mga banwaan, ang mga maraot na gibok ang demonyo, asin baguhaan sa mong runa na paraiso ng kabanalan na Kristiyano. Sa iraram kan sa imong pag-ampon, buot may magdanay, sa samong mga harong, ang pagkami nuutanin mga mag-agom, ang edukasyon Kristiyano nin mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin gibong herak sa kapwa, kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako, na halion mi ang anuman na laban sa tugo nin Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampunaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan in buot. Sagkubi kan sa imong manto ang sa mong banwaan asin papagdanaya ang katanusan asin katuninungan. Bendusinian sa mga rugaling ang gabos niya mong paghinguwa ang sa mong kabuldan asin kabasana sa mga tinanom na ginigikanan ng sa mong kabuhayan. Sa bagsikan sa imong tabang pamibi asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkamot asin paglingkod sa imo para sa kamurawayan kan Ama, kaiba kan Aki, asin kan Espiritu Santo, na bubuhay isinagahari Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngalan kan Ama asin Anaki, pati na Espiritu Santo. Amen. Tuon yan, may kasabay na intensyon, pasasalamat dulot kan mga minasunod. Mas sponsor, Hasmin Sardinio and family, Maria Cecilia Sardinio, Tita Colar and family, Beatrice Colar, Julius Sardinio and family, Leia Sardinio and family, Salome Consuegra and family, Rafael Consuegra and family, Jefferson Competente and family, Jefferson Jr. Competente, Chela Competente, Sunya Competente, Jeffrey Competente, Bineta Cope, Anthony Cope and family, Elsa Competente and family, Ivan Sitasate, Ligaspi family, Jonah Competente, Kevin Ceresa, Mr. and Mrs. Joy Bata and family, Salvacion Ranieses, Mamerto Conde, Imelda Covilla and family, Erlinda Canata, Antonio Canata and family, Rosemary Canata and family, Elvia Lereda and family, Flor de Lisa Caña, Alin Canata and family, Nardito Cortesa and family, Elma Combis,
Brigido Conmigo, Marilyn Colina, Araceli Canata and family, Ludivina Corollo, Benita Bosquet and family, Irene Tobilaria and family, Mary Ann Bosquet, Tiffany Bodigon, Joy Bodigon, Francia Bodigon, Michelle Daya, Cindy Daya, Mr. and Mrs. Owen Corollo, Yolanda Cardano, Poybi Colyao and family, Ludivina Conde, Marites Porissima and family, Jay Carcer, Evelyn Carcer and family, Anita Carcer, Leonita Clergo and family, Mater Dolorosa Association, Jilly Dacoba, Juanita Cumbis and family, siringman sa pagpimbikang kalag, orog na sa kalag, Diyos, maray na hapon po sa Indogobos, mga tugang. Ngunyan, yaon kita sa ikaduwang aldaw kang misa no binaryo. Ang sponsor po iyo ang Porok Dos kang Horoan, asin ang Barangay Dapdap. Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka na maasin ka na aki asin ka ni Espiritu Santo, Amen. kan grasya ni Yesu Kristong kagurang lantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro ka ni Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. At since sa imong Espiritu, Diyos maray na hapon sa indo gabos pangatugang. Diyos, maray na hapon man po, Padre. Ngunyan sa tuya man na siniselebrar ang solemnidad kan pagkamundag ni San Juan Bautista. Ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kristo mahera ka,
Kristo, mahera ka, kagurang na, mahera ka, kagurang na, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa ga katuninongan sa mga taong marahay ang buot, Inoo maumiika, rinurokyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kayraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro kalangkaw Yesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki San Juan Bautista, tanganing mag-andam nin lubos na banwaan para ki Kristong kagurangnan. Warasan sa saimong banwaan an grasya nin espiritual na kaugmahan, asin pasunodaan mga isip kan gabos na maimbod sa dala nin kaligtasan asin katuninongan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaima mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Pagdangog kamo sako, harayong mga nasyon, kamong mga taong nag-eerok sa harayong lugar. Bago ako namundag, pinili na ako ning kagurangnan, asin itinalaan ng maging sa iyang sorgoon. Ginibo niyang matarom, siring sa espada ang sakong mga tataramon. Sa lindong kan sa iyang kamot, iniingatan niya ako. Ginibo niya ako siring sa sarong busog na mapanas asin andam na gamiton. Sinabihan niya ako, Israel, surugoon ta ka, huli sa imo, uumawon ako nin mga tawo. Alagad nagsabi ako, mayong pakinabang ang sakong kapagalan. Mayo na akong kusog, alagad mayo man akong naginibuhan. Alagad totoong nasa kagurangnan ang sakong katanosan, asin nasa Diyos ang sakong balos. Bago ako namundag, pinili na ako ning kagurangnan. Ginibo akong sorgoon niya, nga ning ibalik ang mga nagkawararak na tawo ning Israel. Tinatawan ako ning kaumawan kang kagurangnan, ang sakong kusog sa iya minagikan. Sinasabihan ako ning kagurangnan, igwa ako ning mas mahalagang trabaho para sa imo sa kong sorgoon. Bako sa nang ibabalik mo ang kadakulaan kan matadang mga Israelita, kundi gigibuhon ta kang sarong ilaw para sa mga nasyon, tanganing makaligtas ang bilog na kinaban. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, inoomaw ta ka, hulita makangangalas akong linalang. Inuomaw ta ka, huli ta makakangalalas akong dinalang. Kagurangnan ako siniyasat mo, asin namidbid mo. Aram mo kung ako minatukaw o minatindog. Nababasa mo sa harayo ang gabos kong iniisip. Hinihiling mo ako kung minalakaw o minahigda. Aram mo ang gabos kong mga gibo. Inuomaw ta ka, huli ta makakangalas akong linalang. Ika ang naglalang sako, hinaman mo ako sa tulak ni sakong ina. Inoomaw ta ka, huli ta maninigo kang galangan. Ngangalasan ang gabos mong gibo, midbid mo ng gad ang buhay ko.
Inuomaw ta ka, hulita makakangalas, akong linalang. Inoomaw ta ka, hulita maninigo kang galangan, nga ngalasan ang gabos mong gibo, midbid mo ng God ang buhay ko. Kanan sa kong mga tulang hinahaman, maingat na binibilog sa tulakan sa kong ina, kanhilom akong nagtatalubo duman, ara mo nang yaon ako duman. Inuomaw ta ka, hulita makakangalas, akong linalang. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Pakahalia ki Saulo, ginibo ning Diyos si David na maging hadi ninda. Ini ang sinabi ng Diyos dapit sa iya. Nahiling ko si David na akin ni Hesi, ang lalaking uyon sa puso ko. Siya ang tawong mautob kan gabos kong kabutan. Ining si Jesus nasaro kan kapag arakian ni David, ang ginibo ng Diyos na paraligtas kan mga Israelita, siring sa ipinanuga niya. Bago nag-abot si Jesus, naghulit si Juan sa gabos na taga-Israel na dapat sindang magbakli saka magpabunyag. Kan madali nang matapos ang misyon ni Juan, nagsabi siya sa mga tao, "Sisay ako sa paghuna nindo, bako ako ang pinagahalat nindo. Alagad igwaning maabot sunod sako, asin bako akong maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. Mga tugang, mga kapag-arakian ni Abraham, asin kamong mga may pagkatakot sa Diyos, sa sato ipinadara ang mensaheng ini nin kaligtasan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindukuan ka, boss, sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Nagabot ang oras kan pangaki ni Isabel, asin nangaki siya nin sarong lalaki. Nabaritaan kan sa iyang mga kataid asin mga kadugo, ang dakulang balaog na iwinaras sa iya nin kagurangnan, asin nag-ugmasinda sa kaibahan niya. Sa ikawalong aldaw kan aki, nagduman sinda tanganing turion siya. Ngangaranan kuta na lindang Sakarias an aki, sunod sa ngaranin sa iyang ama. Alagad nagsabi an sa iyang ina, bako, Juan an ingangaran sa iya. Taadaw, mayo ka man nin kadugo, na arog ka iyan an ngaran, an sabi ninda. Kaya pinasabot ninda an ama kan aki sa paghapot, kung ano ang buot niyang ingaran sa aki. Naghagad si Sakarias nin masusuratan, asin ini an isinurat niya. Juan an sa iyang ngaran. Nagngalas sindagabos. Kan oras man sa nang idto, nakataram na liwat si Sakarias, asin inumaw niya ang Diyos. Inabtan nin takot an kabubuldan nin Huda, inabtan din takot an sa indang mga kataid asin nakalakop sa gabos na kabubuludan nin Huda an bareta dapit sa nangyaring ini. Pinag-isip-isip ini kan gabos na nakadangog, nagsarabisinda, magiging ano daw ang aking ini. Hulita malinaw na nasa sa iya an kapangyarihan nin kagurangnan.
Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos, marhay na hapon sa Indo Gabos. Nagkataon naan sa tuyang ikadwang aldaw na misa nobinaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina na si Nuestra Señora de Salvacion, iyuman ang pagselebrar niya to kan solemnidad, kan pagkamundag ni Juan Bautista. Kaya kung susunodun niya to ang table of precedence, mas halangkaw ang pagselebrar kan solemnidad. Kaya iyo ini ang siniselebrar niya to ngunyan. Mga tugang tulusan na ang paladan na nagsiselebrar kan solemnidad kan sa indang pagkamundag. Saro, ang sinisilibrar niya tungo niyan na si San Juan. Ikadwa, si Santa Maria, pag September 8. Asin, ani katulo, an sa tuyang kagurangnan na si Heso Kristo. Halangkaw na pagselebrar, alagad kunihilingon niya to sa aldaw na ini makangangalas ang kapakumbabaan kan pagselebrar niya to. Ang kapakumbabaan kan isiniselebrar niya to na santo na si San Juan Bautista. Asin kung paghuhurupan niya to, ang naging buhay kan sa tuyang sinisilibrar na santo, mahihiling niya to kung papaano ang presensya kan Diyos naghiro sa buhay niya. Poon kan siya ipinangidam kan sa iyang ina na si Isabel, ang pagkapula kan sa iyang ama na si Zacarias, asin kan siya ipinangaki, asin ginarana nindang Juan, sa kanakataram si Zacarias, kan siya nagdakula, asin naglingkod bilang sarong propeta kan Diyos. Si San Juan, iyo ang huring propeta kan mahal na Diyos, na nag-andam sa dalan kan kagurangnan. Sa paagi kan sa iyang paghulit na ang mga tao magsulsul kan kasalan, asin magbalik sa Diyos. Kasabay kan sa iyang pagbunyag. Pagbunyag nin pagsulsul, tanda kan pangapudan, nin pagbabagong buhay. Ang bunyag na ginibo kan ni San Juan, sa paglinig kan sa tong mga kasalan sa tubig kan bunyag. Inigabos sa iyang ginibo para iandam ang tao sa pag-abot kan Mesiyas. Sa paghuna kan iba, siya na ang panugang Mesiyas. Kaya siya naging pamuso bilang propeta. Asin kadakol ang nagsunod sa iya. Alagad mga tugang, mas kinangani siring kaini, dai niya iniitaas an sa iyang sadiri, kundi nagpakumbaba siya sa atubang kan Diyos, siring man sa tao. Sa buhay ni San Juan Bautista, mga tugang, may manunodan kita na tulong mahalagang aspeto kan kapakumbabaan.
an kapakumbabaan mga tugang enot sa gabos, mahihining kun kita minagibo o minatrabaho na tuninong sana. Ito bagang dai nagsisik nin recognition. Basta nagtatrabaho siya para sa iyang kumpanya, o kung digdi sa tuya, nagtatrabaho kita para sa Diyos, asin sa simbahan. Nadai kita naghahanap nin ano man na pagtawan kita nin onra asin pasasalamat. Sa panahon ngunyan mga tugang kadakol an Jollibee, bako branches, kadakol an bida-bida, gustong maging bida, gusto pirming mataawanin atensyon, pag umawon, asin taawanin onra. Piranas na daw ang nagmamaot na maglingkod sa mahal na Diyos, asin sa kapwa na malinig ang puso, asin intensyon. Na ang paglingkod niya sa Diyos, siring man ang paglingkod niya sa kapwa, iyo ang nagdadala sa iya, nin simpleng kaugmahan, asin kakontentuhan, o fulfillment. Happiness and fulfillment. Basta makahiling ka nin mga na pinaglilingkudan mo na sinda maugma, maugma ka naman. Kung nahihiling mo na ang simba na sa imong pinaglilingkudan nagtatalubo, nagkakaigwa kanin kapanuan, na nagibo mo an sa imong misyon, na nairarani mo ang tao sa Diyos, asin nare-recognize ninda ang Diyos. Bako ika. Minsan may mga tao na imbis na an umawon iyo ang Diyos, ang inuumaw, iyo itong nagdara sa inda. Bako naman ang Diyos ang sinasamba, kundi itong tao. Bako na ang Diyos ang pinapasalamatan, kundi siya na. Mga tugang, ang buhay ni San Juan, siring kain. An paglingkudan asin mataawanin pag-umaw an Diyos sa bilog diyang buhay, asin bako para sa iyang sadiring kaumawan. Kaya nga ni mga tugang, kan hinahapot siya kung siya na ang Mesiyas, dahil siya nagsimbag. Asin kanahiling niya si Kristo, itinukdo niya sa katawuhan, uyaan kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Takon si San Juan matibay na mag-credit grabbing, kuta na inangkina niya so titulo na Mesiyas. Pero bako si San Juan arog kaiyan. Siring sa sinabi niya, He must increase, I must decrease. Ikadwa,
an kapakumbabaan, iyo na marikognisar niyato na may mas urog na halangkaw kesa sa sato. Iyon na ini mga tugang so sinabi ko kasubago. He must increase, I must decrease. Si San Juan totoo naging bantog na propeta, asin dakol ang nagsunod sa iya. Ninhuli taan tawo ka ito naghahalat kan paratubos na ipinanuga sa inda kan Diyos. Kung iisipon sa iyang pagiging pamoso, pwede niyang sabihon na siya ang Mesiyas. Alagad, siwingani sa sinabi ko kasubago, malinaw niyang ipinahayag na siya bako ang Kristo. Siwing sa sinabi ni San Juan, bako akong maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Mga tugang pira sa satuya, an kayang iitaas an iba, asin an Diyos, sa mga panahon na kita inuumaw. Pira sa mga tao ngunyan na minaako nin pag-umaw, pero bako man sindaan dapat na pag-umawon. Siwing sa sinabi ko kasubago, mga credit grabbers. Tandaan niya to mga tugang, naan gabos nagibon niya to, aram kan Diyos. An gabos na yaon sa satuyang puso, aram kan Diyos. Malan si taman an satuyang kapwa, pero dai tanong ka malalansi ang Diyos, who knows what is inside our hearts, asin kung anoan sa tuyang ginigibo. Asin na ni katulong mga tugang, an kapakumbabaan, iyulugod an magdara sa satuya, na makanood na magikitang totoo sa atubang kan satuyang Diyos. Sabi baga sa pamosong commercial kan soft drinks, magpakatotoo ka. Dahil niya to kaipuhan na magsagin-sagin sa atubang kan Diyos. Kung dahil niya to makuaan pag-umaw asin pag-ako kan sa tuyang kapwa, ang Diyos danay kitang inaako. Kunan sa tuyang ginigibo para sa karahayan kan Diyos, para sa kamurawayan kan sa iyang ngaran, may merito kitang aakuon sa iya. Kung kita mapakumbaba sa iyang atubang, asin sasabihin niya to kung ano an sa tuyang mga kaluyahan asin kakundian. Siya na mismo ang malangkaw asin magliligtas sa sato. Siring sa sinabi niya, na an si Isay man na nagpapakalangkaw, ibababa. An nagpapakumbaba, ilalangkaw. Lugod sa satuyang paghurop-hurop kan buhay ni San Juan Bautista. Matabangan kita na maging pangarugan an sa iyang naging buhay na panunin kapakumbabaan. Dahil niya to kaipuhan an anuman na pag-umaw asin onra nagikan sa satuyang kapwa. Kundi ang Diyos na nakakahiling kan sa tuyang mga gibo, iyo an mabalos sa sato, kan maninigong
grasya. Sa tabang kan sa tuyang mahal na ina, Nuestro Señora di Salvacion, na iyuman an minimidbid niya tong modelo din kapakumbabaan. Padagos lugod kitang mabuhay, susog sa kabutan kan Diyos. Magpakumbaba, tanganing pag-abot kan itinalaan na panahon, kita ilalangkaw. Matindog kita asin pamibion niya to o ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan kaglalangkan langit asin daga asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo namundag ki Birhen Maria pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin nilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ning mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibi kita sa Diyos na sa tuyang Ama, itinukdo niya sa to na daita paghanapon an sa tuyang sadiri, kundi an paglingkod sa iya, huli sa pagkamuot niya to sa kapwa. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na simbahan, tanganing maging tanda asin sakramento ng kaligtasan, para sa gabos na tao sa kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na yaon sa gobyerno asin negosyo, na sa indang trabaho, tunay sindang makapaglingkod sa kapwa, bakong makapagpayaman sa sadiri, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha nagtitios, naghehelang asin nabibilanggo, na sa inda makaabot ang marahay na bareta nin kahadayaan nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kitagabos na Kristiyano, naarog kay Juan Bautista, maandam ta ang dalan para kay Kristo, sa puso nin mga tao, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ikadanay na uyas sa mo, kami sa imong tabangan hudikan sa muyang kaluyahan, paisugaan sa muyang buot tanganing siring ki Juan Bautista, kami makapagsaksi sa imo sa atubang nin bilog na kinaban, ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Inuumaw ka kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang udita sa saimo, pagkamatinao nag-ako kami, nin tinapay na idinudulong, misa imo, bunga kandaka, asin kan kipo, kan mga kamot nin mga tao.
ini magiging para sa mo, tinapay ng buhay. Pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, sagod pa man. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamahan. Akon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nagtitipon kami kan mga atang sa imong mga altar, mantang nagseselebrar sa maninigong paggalang kan pagkamundag niya, na naghula kan pagdatong kan paraligtas kan kinaban, asin kan uya na nagtukdo sa iya. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iyang precursor na si San Juan, nag-oomaw kami kan sa imong kadakulaan. Tapinabanal mo siya sa iyo-iyuhing kaumawan, sa mga namundag sa kababaihan. Siya sa pagkamundag nagdaranin dakol na kaugmahan, asin da ipangani na mumundag, nag-ugma na sa pagdatong kan kaligtasan nin katawuhan. Siya sa nasa gabos na mga propeta ang nagtukdo kan kordero nin pagtubos. Asin man sa pagpabanal ka nagbubulos na tubig, binunyagan niya an mismong kagibo kan bunyag. Asin nagkanigong nagpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya sa pagpabulos niya kan dugo. Kaya kaiba kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagaharubay sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Palatan amin na digdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Kagurang nani kananggadan banal, borabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Magako kamugabos asin maginom kaini tayni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak. An sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyaran buot mo sa daga, insiring sa langit. Ansa mong kakanon sa waldaw itaw mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Pagindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinahan.
Mahera ka, Kordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalan kan kinapan. Mahera ka, Kordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalan. Tawi man kami o kaguranan, nin katong ninongan. Uyaan Kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maomayan. Ikapalan kagurangnan ang makakahit mo. Ikapalan kagurangnan ang makakapano, ang panugang pamana na hinikitaw nin sa kuyang tukang puso. Ikapalan kagurangnan ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukang puso. Nin sa kuyang dukang puso.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming pinakakan sa bangkete kan langit non na kordero, namimibi naan sa imong simbahan mantang nag-aako nin kaugmahan sa pagkamundag ni San Juan Bautista na naghula kan sa iyang pagdatong, magmidbid sa ginikanan kan sa iyang pagkamundag liwat. Siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Hebrae, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale, iargo advocata nostra, idus tuus misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Dignibus amor promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum piditui habitaculum ipici mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Juan Bautista. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, asinanaki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva!